Oh,
Қадірлі тойшылғау, әр таңымыз тоймен ату керек, әр түніміз тоймен бату керек. Алла қаласа, осы тойда аман есен өткізіп болған соң, Ермак ағамыз бен Бақыт әтеміз Дубайға барып демалып жату керек деп қосуғайық осы жерде. Жалпы қадірлі тойшылғау, Мекке мен Мәдина жолдың іші алыс сапар дейді ғой барған кісі. Әкеменен анаңды құрметтесең, Мекке болып табыла үйреніші дейді. Міне, біздің қарауымызда алтын мекелеріміз аман болсын. Біз мекелеріміз үшін тамаша ән саламыз. Рұқсат болса, біздің мекелерімізге әкелер бір ауыздан қол соғып, қошемет білдіріп берейік шығар жерде. Алтын тұрсақ аналарымыз аман болсын. Барлығында жағандар, бермен қарадай қарандар, бір Аллахым жаратқан 18 мың ғалам бар. Содан кейін ішінде ақыл менен ой берген, әкем менен анам бар. Бүгін тойды жасап жатқан Ермак тағымдай әкем бар. Тойда тойдап жатырған Бақыт әтедей анам бар. Болсын десең дәулетті, үйіңе түсін сәулесі, тойларын той қыласын қазақ елі деп, тағы бір болса байық осы жерде, тұрғысы бір болсын. Осы жыл келіп тұрсын, Қазақстан әлемі қарап күліп тұрсын, Қытайдан да көп болып баласаны, келіндеріңіз 10-15-е туып тұрсын, Қытай мен немістер үміт қылсын, осы тілек қабыл болсын деген ағайындар болса, Ермак дайылдарын үшін аямай бір шапалап ұрып тұрсын шағайындар. Әкімді арнайтын Бақыт әтемнің коллективі. Тайбала әтеде Ләзәт, Абай, Женя, Зина, Орал, Гүлбақыт, Әлия, Ермек, Жұмағазы, Орыстай, Сапира деген кісілер ордаға. Келіңіздер, билеп-билеп, асабырын өптірден. Ал коллектив қайда? Ары кетті! Құрсат болса, қадірмен тойшылғау, әркім өз тапқан баласының ие болсыншы. Бала деген жақсы ғой негізі. Тойға жиналған қауым, адамдарыңызға нұржа болсын. Ал Ермак Бақыт. Мына немерелерінің
жас сақ болсын, денсаулығыңыз болсын. Осындай мынау бір жасқа толдырып, мынау тұсау кесіп жатырмыз бүгін, құдай бұйырса. Қадамдары, қадамдары болсын, аман болсын, осы арамызға шапқылап жүре берсін. Мына тойлар, тойлармен тойласын. Аман болыңдар өздеріңде. Мына осы балалардың осындай қуанышында осындай қуаныштарды бөлісіп шапқылап жүре берейік. Аман болыңдар. Жолдастары, мынау алыстан келген жақтан құда құдағайлар, сіздердің де қадамдарыңызға нұр жаусын, құда құдағайлар, сіздерге сәлем. Мынау сіздердің де немерелеріңіз жас ұзақ болсын, аман болыңыздар. Осы қуаныштарыңызға ортақтасып келіп отырған біз де қуаныштымыз. Аман болыңыздар, бәріңіз де осындай қуанышқа жете беріңіздер. Бүгінгі тойларың құтты болсын, немеренің туған күнің құтты болсын, сау кесер, денсаулығы мықты болсын, әрқашан ауырмасын, өмірі ұзақ болсын, тек қана жақсылық болсын, немерең көп болсын, біз келе берейік, тойлай берейік, тек қана жақсылық болсын. Ал енді Ернат Бақыт, немерелерің бақытты болсын, әрқашан дені сау болсын. Үйде баланың бұлдырып, ойыншық мысылдыры кетпесін, немереме атына тағы да немере көре бер. Сенің осындай ақадағы еңбегің өстіп осындай жақсылыққа жетіп, бұдан да үлкен жерге той жасай бер. Еркінмен бақытты болсын, дендері сау болсын, атынан тағы да ере берсін. Осындай балалар денің сау болсын, еңбегің жемісті болсын. Әрқашан тойлап жүре бер. Ал енді Ернат Бақыт, мына тойларың құтты болсын. Мына кішкентай нәрестенің жасы ұзақ болып, дені сау болып, мына кішкентайдың тұсауын кесіп жатсыңдар. Әлиядай бір үлкен здание салып, не болсын, мына кәсіпкер болсын. Ал енді мына келген қауымдар, қадамдарың құтты болсын бәрлеріңіздің. Отбасыларыңа береке бірлік болсын. Осы Әлияның шаңырағына той тойлап жүре берейік бәріміз. Әлия біздің енді бір ма беткісі бар ма деп. Кішкене болса да бізден кішкене жоғарылы. Сол үшін де Ернат Бақыт, енді тойларың құтты болсын. Енді мына екі жас бақытты болсын. Мына атасы мен апасының дені сау болсын. Мамасы мен папасының дені сау болсын. Мына құдағайлар қадамдарыңа гүл бітсін. Біздің ауылға Сарыөзек кентіне келіп тойлатып отыра беріңіздер, төріміз сіздерге ашық. Ал енді басқа не айтамын, енді биттей нәрестенің артынан тағы нәресте ілесе берсін, ал той той қаласын. Би бізге, би керек, би керек сіздерге. Ортада билік той көтеріліп қуаныш болсын. Ал кетті коллектив, сіздердің құрметтеріңізге әсем бір ән той көтеріліп той болсын. Коллектив қайда? We'll be right back.
нәрсе бәрібір болмайды. Түрлеттіңіз атасарға. Жайғасай. Деп осы жерде әкеміз бен анамызды сыйлайтын үш ер азамат ордаға шықсыншы. Үш ер азамат. Мен еркекпін дегендер шықсыншы. Үш ер азамат кім бар? Біреу бар, қолсауай достар. Екеу бар. Жайғасай беріңіз. Үшеу оқыт. Түрлеттіңіз үшілік болды. Енді рұқсат болса, баршамызды бірге той көтерейік, ойын ойнайық. Сіз бір темекі бір орындық, сіз екі темекі бір орындық, сіз бір темекі бір орындық білейік. Оңға дейін санайық. Бір үшті кеп, оңға дейін санайық. Бір, бес, алты, тоғыз, ойын шартын сіздерге қысқа-қысқа түсіндірейін. Бұл ойынның аты бәрі керісінше деп аталады. Мен қазір отырсам, сіздер тұрасыздар, тұрсам, отырасыздар. Мен темекіні тартсам, сіздер тартпайсыздар, тартпасам, тартасыздар. Мен шляпаны кисем, сіздер шешесіздер, шешсем, киесіздер. Түсінікті ме? Қолсалай достар, олай болса. Бір ауыздан. Ал біз бастаймыз. Негізін мамек түсінесі ма? А, қолсағай болай болса, бір ауызан кетті. Бәрі келді. Әрімен, ағас, тошында мамек түсінесі ба? Бұл ойының аты бәрі кесінші деп аталады. Мен қазір тұрсам, сіздер отырасыздар, отырсам, тұрасыздар. Мен шляпаны кисем, сіздер шешесіздер, шешсем, киесіздер. Мен темекіні тартсам, сіздер тартпайсыздар, тартпасам, тартасыздар. Ал қолсау лайық олай болса, бір ауыздан кетті. Қолсауыз жібедейік ағай. Елікші ағай, қолсауыз мен ағама қолсауыз жібедейік сөз сөзді. Қол жібед қайда, шапада қайда, бөрін. Шайғасай. Әлікті, келіңіз елікші ағама. Келіңіз. Финал. Шайғасын көкөз енді басталады. Кім мықты екеуінің? Қайсы чемпионға лайық? Нағыз чемпион кім атанады? Қолдау көрсетейік ағай. Бәрі кетті. Ал кетті. Қошымет болсын осы жерде. Қуаныш сай бауырымызға қол соғып қошемет білдірейік, ақтастарымыз қайғасыз қой қой боларсың.
есімігі бірақ. Ал жаңа қолсымай, достар қайда? Ой бөтірі барша бар жаңа қолсымай. Айқын, түр жақтасында. Осы жерде достар Ернаттың Тұрсынхан, Әділхан, Роза, Шолпан, Әділжан, Сандуғаш деген кісілер. Билеп шығыңыздаршы, достар қайда осы жерде, бар ма? Келіңіздер, сіздерді ақтайтырыңыздер, осы жерде, қолсымай. Адалдығына алаш қызғардай, халқының тұрыштығын ойнап жүрген, көкірегін оққа тосатын, осындай алаш жолдарына, ел алмаларына бір қол соғып қошеме тұрмаймыз ба, ағайындарға? Қал әке, кел. Әлемді ереке, әке бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, той тойғыласын, мына кішкентайымыздың жасы ұзақ болсын, мынау енді сендердің балаларың. Мына ерекеңмен өзі келін өзі тал болар қаларын жас ұзақ болсын, аман болсын. Мына бүгінгі ақсақалдың берген батасы сондай бір керемет болды. Сол осы жұғысты болсын, қабыл болсын. Мына келген қонақтар барлықтарыңызға көп рахмет. Мынау Ернаттың бірінші емес, ой талай қуаныштары болып жатыр. Мынау ерекше қуаныш енді, қуаныш ішінде. Ал енді кішкентайға не тілеймін? Бүгін менің туған күнім келіңдер, мен бір жасқа орын бердім төрімнен, шақырамын бүгін туған күніме, кел туыстар, жырла биле, көңілден деп, бүгін тойлатып, билеп, шып жеп, айтыңыздар, той тойғыласын, туған күн құтты болсын, жас ұзақ болсын, жаңа кісілер айтқандай, президент болсын. Ернат, бақыт, мені бүгінгі тойларың құтты болсын. Кішкентай нәрестен жас ұзақ болып, дені сау болып, тек қана сол немерелерінің қуанышында, қуаныштар жүре беріңдер. Сендер қуаныштарына біз ортақ болып жүре береміз осылай. Ал енді мына тойға жиналған қауым, сіздерге де дені сау болып, барлықтарыңызға, келген қадамдарыңызға, барлықтарыңызға нұр жаусын, дендеріңіз сау болып, той тойға ұласа берсін. Ернат, бақыт, мен бүгінгі кішкентайларымның туған алғашқы қадам басуымен құттаймын. Біздің қуанышпен бөлісіп отырғандарыңызға рахмет. Жас ұзақ болсын, жақсылықтарыңа көріне берсін, қуанышқа бөлей берсін, заманымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын. Осындай қуаныштарға басымыз қосылып жүре берейік бәріміз сол үшін. Алқымыңыздар. Сіздердің көпшілік қауымның барлық жақсылықтарына қосыламын. Бәрекелді, бұйыртса, осы еге дүйсенбіден баса ұрыс келсін, сейсенбі күні ұрыспен бірге кіріс келсін, сәрсенбі күні осы әулет ниеттен текті деген сыбыс келсін, сол сыбыс бүйсенбі күні дұрыс келсін, жұма күні үйлеріңізге әңгі-әңгі деген кішкентай бүлдіршін келсін, ал сол бүлдіршінді сіздерге бағатын жұмыс берсін деп қол соғайға. Достар, кет көрдік бейдейміз, достар, кеттік. Ермақтаға бақыта де берейм. Достар. Yeah.
қошеметтеріңіз болады екен арай. Достар, қосылмай қошемет. Еркін арыз, кеп. Еркін үшін, арғыз үшін қосыламыз, достар. Қошемет, қошемет, қосыламыз арай. Енді, бұл кісілерді ортаға алдырған себебін қазір тәрті тортты алдырсақ, осы кісілер торттан дәм татсын, ортаға тортты алдырай, қосып, қошемет арай. Қошымен қайда, сапыда қайда деп, қосылай. Ортаға тәтті торта келіп жетті. Тойға келген ағайындар Еркін мен Нарқызға бақыт тілеп қол соғып қошемет ұрды. Еркін тәтті торта қасына келді де алақан жайды. Алақан жайды. О, торт, сенде жазы жоқ, менде азы жоқ деп ау мен деді. Егер тәтті торта кесе бастады, жастар екі жасқа бақыт тілеп қол соғып қошемет ұрды. Әлеге тәтті торта кесе. Нарқыз сені Еркінге дәрді қызды. Еркін-еркін а деш деді. Еркін а деді Нарқыз бәр деді. Бәрекелді біне, қалай? Рахмет, торт қалай дәмді ма? Дәмді. Дәмді мекен торт? Өте дәмді. Бәрекелді өмірлеріңіз осындай. Дәмді болсын, бақытты болыңыздар, той-той қыласын. Енді сіздер құрметтеріңізге осы екі ай құттықтап келіп отырген қол соғып қошемет ұрайын. Бүлдіршіндеріңізді ортаға жіберіңіздер, қарамет ойшылар. Қарекен, аптасыңдар қалмай, төбесіңіздер. Thank you.
лучший ресторан. Прокачу на лаве седан. Ты послушай меня, милый, придержи кота. Ты спроси у Кати, подписывай меня. Мама, ойбай, мына жер чыгып кетти ғой. Қол соғайық. Қошемет болсын, кеттік, арқасыздарға жайғасыңдар. Еркіннің достары Ильяс, Ұлжан, Қуаныш, Саят, Айбек, Бағдат, Елдар, Мұрат, Мәжит, Бауға, Жұлдыз, Шыңдыз, Айдана, Жәнібек, Едіге, Махаббат, Тоқан, Ерке Бұлан деген достар. Келіңіздер. Еді, рахмет. Осы кісілермен бір қайыққа мінгестір. Ерлан, Ернат, Енжан, Еңілеп, жұбайларымен. Ал келіңіздер ортаға. Есім ақылмайын кісілер болса да келіңіздер. Сталбарда келіп, достарым! Ажатын байықтай дейміз, ажатын бастай, бер жатын айықтай, кім бастай? Ажатын бастай, бәрі іске қайдың бірасы бай. Ал еркін Нарғыз, Арман Тәтен, бүгінгі жасап атқан тойларымыз құтты болсын. Еркін досым, саған не дейм, екеуіне әрқашанда бақытты болып, күліп ойнау барамызды шақпап жүре беріңдер. Кішкентайларым бір жас құтты болсын, үлкен азамат болсын. Не деймін тағы да? Аға тәте, сіздерге рахмет, осына еркіндей баланы өсіріп жеткізген. Сол үшін бақытты болыңыздар. Нарқыз, кішкентай балапандарымен бір жас қатуымен, қадамымен құттықтаймын сендерді. Бүлдіршіндерің жасы ұзақ болсын. Дені сау болсын, тек қана жақсылықтарын ғана көрсетіп жүре берсін. Сол ағада де сіздерден үлкен мерекелеріңізбен отбасыңыздағы құттықтаймын сіздерден. Бақытты болыңыздар, өмірлі шүбірлі болыңыздар, дендеріңіз сау болсын, барлық жақсылықты тілеймін өмірде. Еркін Нарқыз, мына бүгінгі балаларымның бір жаста құтты болсын, тұсаукесері. Аға тәте, сіздерге еркіндей болыңызды өсіріп, бізге жақсы дос бергеніңізге рахмет. Ендігі той, 18 жаста той болсын, үлкен той. Соған жинала берейік, келе берейік. Бүгінгі достарымен танысып отырмыз, қуаныштымыз. Осы достарымыздың арқасында бәріміз осы күлі ойнап жүре берейік. Жасқа тұрған тұрғанымыз құтты болсын, жасы ұзақ болсын, дені сау болсын. Бүкін досым Нарғыз, тұрғыштарымен жасқа тұрғанымен дендері сау болсын, ұзақ өмір сүрсін, бақытты болсын, дені сау болсын. Ал еркін балауын Нарғыз. Ернатаға бақыттайды алып іздегі рахмет айтын білет. Еркінде досым болғанда, болғанда. Сіздер болмасаңыздар еркін болмайды. Еркін болғаны енді осындай бақыт, қуаныш болып отыр. Нарғыздың да есесі бар. Енді не деймін, Ернар ұлымыздың бір жасы құтты болсын, денсаулығы мықты болсын. Денсаулығы ең мықты болат темірдей мықты болсын. Ернарға бала бақытын тілеймін. Бала бақыт болады, балалық шағы бақыт өтсін. Мен сенімдімін, еркін бауырымен Нарғыздың ортасында, ата-әжесінің ортасында балалық шағы бақытты деп.
Осмет Ортап командир. Не деймін, өз пастайын қуанышта чинал отырай. Ден сау мұқты болсын. Сау. Ал өркім бауырым, Наргиз, аға тәте. Осы үйберлеріңіз туған мен құтты болсын, жасынан жасына жетемесін, ден сау мұқты болсын. Ернар бауырымыздың қуанышта таусылмайса қызыңнан көрмей жүреріңіздер, тойдан тойға жетеріңіздер. Ернар бауырымыз осы қазақ елінің бір мақтанышы болсын. Сол артынан аға елдері бай, өрні қарындастар жүре еріп жүре берісті. Енді ешкім табасы жоқ шығар, бұл бірінші бала атасы мен апасының баласы. Сондықтан әтел бұл баланың қуанышы, бұл істердің қуаныштарыңыз. Енді еркін мен екеуі селіп кіріп ба жайын жинап. Ермейлік, жақсы. Иә, сіздердің балаларыңыз ғой. Сол балаларыңыз үлкен азамат болсын. Не деймін? Сол ойнап күліп жүре берсін. Қызығына тоймай жүре беріңіздер. Зор денсаулық, үлкен жігіт болсын, азамат болсын. Осы сіздерді қызығына тойдырып, жүре берсін. Осы мен өзіміздің бауыржан екеуміздің атына шүгірем сен. Аға тәке, еркін нағыз, балаларыңыздың туғанын құтты болсын. Үлкен жігіт болсын, отбасыларыңызбен бақытты болыңыздар. Мен Ернар ірі болсын, тірі болсын, мықты жігіттердің бірі болсын. Аға тәте, еркін нарғыз, мына жасап отқан тойларың құтты болсын. Не деймін, аға тәте, осындай тойды жасаған да бар, жасамаған да бар. Сол үшін сіздерге рахмет. Және де осы кішкентайларыңыздың басқан қадамы оң болсын әрқашанда. Елге, елімізге қалаулы үлкен азамат болсын, бақытты болсын, ең бастысы денсаулығы мықты болсын. Және де айтарым, мына Тараздан келіп отырған құдағиларымыздың келген қадамдарына нұр жаусын. Өзімнің жерлестерім ғой. Содан мен маған да ыстық болып тұрмын. Сол, енді бақытты болыңыздар. Сен еркін, нарқыз сендер балалар. Өздерінің үміттерінді ақтап, әрқашында мықты жігіттердің бірі болып жүре берсін. Сол жұмын. Енді біздің Алматыдан келген достарының атынан Ернат аға бақыт әте сіздерге дойын. Сыйлы болып. Әрі достар, махаббат күші, өзіңге сөйген бір өтмі, қайта жаңған сен. Сіздер құрметтеріңізге әлі болсын, отаға, достар кетті. Достар кетті, отаға, менің достар кетті, қойын тұлыс достар. Ал үйіз барымайды. Айдайдайда, достар жұмайда. Я не знаю, что это за
отношения. Кетті достар, бірақ көріңіз. Бесі тоқтап отырмай сол жерде. Бүгінгі той иелері Ернат ағамызбен бақыт тілеуімізге қол соғып қошым етіріп ортаға тұрайық. Той иелеріне қол соғып. Шаттықта, бақытта, шаттықта, есенлікте, саулықта, бүтін өмір жылдарымыз. Жоқ, айеліңізді айтам баға. Татем қайда? Мен мамам қайда, бақыт татем қайда? Қол соғайықшы. Бақыт татем. Бақыт татем қайда, бақыт татем. Бақыт татем қайда. Ер қайда, ақбозат ер қайда. Бақыт татем қайда, мама. Сенің мамам қайда. Мама. Мама, жоқ өші. Татем қайда келіңіздерші, қол соғайықшы, қадірме тойшылы. Бір ауыз тілектеріңіз болсын, ағы үйдіңіз қадеге. Кеттік әке, өзіңіз бастаңыз. Ал енді мұна келген қонақтар, келген қарымызға мұржамыз. Кішкентай қайдағымның жасы ұзақ болсын, үлкен азамат болсын. Екі балам бақытты болсын, арттарының немерелері келе берсін. Отбасында жақсы семья болсын. Мұна құда-құдағайлар, мұна немерелеріңіз құтты болсын, шөбереңіз құтты болсын құда. Сол бәріміз, қуаныштымыз, балаларымыз өзі бөлісін, немере шөбере сүйіп жүре берейік. Сіздерге де сол құшы құсты болсын. Әсіресі мұна орысты аяғам айтам. Мұна қуаныш бүгін кіндік әке болып көбет, кіндік шешен жоқ. Сол ана бүгін кіндік шешенізді алып көрінді. Қуаныш қайдасы бөлсін. Содан кейін жаңа Әлия қайтам. Әлия, рахмет өзіңді. Және айтпай, бақыт айтып отырсың ба? Ең алғыз екеміз бастаймен соң, бірақ жұмыс істегеніміз жоқ қой деймін бе? Қиын ба айтып ба? Жақсы рахмет. Осы, бәріміздің отамызда осында жақсылықтар көп болсын. Отбасымызбен, балашағымызбен бірге қартайып, солардың қызығында тойымай жүре берейік. Ой, рахмет, қандай алтын сөздер. Құрметті, біздің қуанышымызға ортақтасып келген санау шақарау, Тараз шақарынан келген алтын құдаларым, Алматыдан келген, анау қызылжардан келген шоң құдаларым, сіздерге көптен көп рахмет ерекше. Осы тойымызды, міне шіркін, немере деген қандай ыстық, үлкендер айтушы еді, немере тәтті ыстық деп, басымызға келмей түсіндерше, шынымен тәтті екен. Мына жастар қиын ғой, апасы мен атасының баласы, басқасын білмейміз өздері шешеді деп. Сол жастар, рахмет осы құлыным. Еркін мен арғызым аман болсын, осындай алтындай бала сыйлаған бізге, немере сыйлаған.
енді осы тойымызды гүлдетіп, гүрілдетіп, думан тойға үлес қосып жатқан жолдастарымыз бен мен коллективім мына еркін баламның жолдастарына мыңда бір алғыс айтамын. Ағайын туыспен, құда жекжатпен, жақын адамдармен, шын өзіміз деген жанашыр адамдарымызбен бөлісіп отырмыз. Қуаныштар барлықтарыңызда бірдей бола берсін. Барлықтарыңызға мыңда бір алғыс айтамын. Шын жүрегімізден Ернат екеміз. Қуаныш қуанышқа жалғассын. Өте қуаныштымыз. Әлия, саған да рахмет. Баламыздың тұсауын кесіп, өзің көрегендігіңді білдіріп, өмірлік тәжірибеңді көрсетіп жатырсың. На, өзіңе көптен көп алғыс айтамыз. Екі қызың үлбіреп өсіп, осындай жақсы жетістіктер сенің басыңда да болсын. Сенде де болсын жаным. Көптен көп рахмет. Менің коллективіме де мың рахмет. Жалауымды желбіретіп келген. Барлықтарыңызға мың рахмет. Ағайын туыс, екжат, жұрат, жолдастар, біздер деп келдіңіздер ғой, алтын уақыттарыңызды бөліп. Мына кішкентай нәрестеміз тай-тайлап басып, өзіміздің дегеніне жеткізіп, өзіндік бақыт сыйласын Алла тағалам. Сол дегеніне жетсе екен. Өмірде өте жақсы халқының баласы болса екен. Атасы мен апасының үлкен кісілердің батасы тілектері қабыл болып, Алла тағалам солдың үлкен жолдардан жолын ашып, бақытты болса, немерелер тәтті болады деп сенемін. Бақыт Алла тағаланың көзі дұрыс болып, бақытты болса екен. Жақсы ағаларына тартып, үлгілі жақсы адам болып өссе екен. Енді бір айтарым, қуаныш жаным қайдасың, келе ғой. Шіркін, бала деген қандай жақсы. Тай құлындай тебісіп бірге өскен. Мына қуанышты қараңыздаршы, Еркін қайдасың? Міне, Еркін балам мен қуаныш екеуі тай құлындай бірге өскен. Кішкентайынан беттейінен біз көрші болып келгенде осы екеуі бірге мектепке барып, кішкентай болып тайғылындай бірге өсіп, кішкентайларынан ойнап, одан кейін мектепке қадам басты. Екеуі бір сумканы 2000 жыл ғой, осы 2000 жылы мектепке барған балаларға Назарбаевтың несі болады екен, приздар береді екен деп, сол кездерде Сәбір екеуміз баламызды жетектеп мектепке барғанбыз. Екеуі қуанышы бір жерде жоқ, сумкаларын арқаларына асасап, екеуі әгі ләңгі тепкенде, ойларында ештеңе жоқ, допты тепкенде боп, екеулері ойнақтап барған балалар еді. Екеуінің жуып жазылмады, Алла тағалама мыңда рахмет. Осындай ақ болсын достар деген. Әгі қуаныш өткенде Нарғыз мен Еркінім үйленіп жатқан кезде бір нанды бөліп жегенбіз дейді ғой. Енді балалықта болады ғой, ондай өзіміз тілейміз ана дедікті көріп отыр. Бұл екеуі құлындайынан тебісіп өскен балалар ғой. Көрдіңіздер ма? Дос деген осындай ақ болса екен деймін. Әлі күнге шейін жұптары жазылған жоқ. Мектепті бірге бітірді, колледжді бірге бітірді, университетті бірге бітірді, армияға бірге барды, әлі бірге келе жатыр. Алла тағалам көп көрмесін. Құдай ұзағынан сүйіндірсін. Енді жолдастықтарымыз ұзағынан жан болсын деп, осы қуаныш баламыз кішкентай немеремнің кіндік әкесі болды. Көрдіңіздер ме, қандай жақсы. Құдайға тәуба, осындай ұлды тәрбиелеген Оразтай аға мен Сәмир аға, орындарыңыздан тұрсаңыздар шекен. Осындай апасы бар, қуаныштай баласы бар, сіздерге де үлкен алғыс. Басымызды иеміз, баламызбен жолдасында бірге келе жатқан. Сіздердің де тәрбиелеріңіз ғой. Жолдас болсаңдар жақсы болыңдар, тәрбиелі болыңдар, біріңді бірін сатпаңдар. Қазақта бар ғой, бір біріңді сатпаңдар деп, тәрбие бергендеріңізге мыңда бір алғыс. Алтын сыйлаймын, алтын сыйлаймын қолына. Мен де жүрімді солай, еркек туады.
Шыркын осы балалардың өмірлері алтын болсыншы, басқа ештеңке айтпайын. Әйдеке, алдын құрсақтанымызға неге бір қол соқ басқа достар? Қадірлі ана, қадірлі әке, жандарыңызда ұлдарыңыздың достары неткен керемет басынан бәрі той көтеріп жатыр, қуаныш көтеріп жатыр, сіздерге миллион рахмет достар. Қадірлі ана, қадірлі әке, үлкен бәйтерек болып жүре беріңіздер. Алла тағалам сіздерге немерелеріңіздің қызығын көру нәсіп етсін. Жүрек жанды бата тілетінің ішінде көп деген ағайындар бақыт деген сөзі көп айтты. Бақыт деген әлпеш деген атаның, бақыт деген қасыңдағы досшыларың. Айдайын дегенім жасың менен кәріңе сол бақытты тіледім осы бәріңе. Бақытты болыңыздар, бақытты ғұмыр кешіңіздер. Тойықты болсын деп тағы бір болса байырды. Рахмет, енді көп сойылып атқан шығар, той бастарға айда кетті деп. Жайлауын болар жеріміз, төсегін болар төріміз. Білгін кезе қазақты той бастарын көріңіз дейді. Сіздер құрметтеріңізге той бастар тартып өтейік, одан кейін әулеті үлкендерін аз қайыры бізге шақайын. Кет қорда той бастар! Достар, кетіп орда, менің жастар.